Seger eh. Jaluk kena. Ya mestilahnya. Ini coklat. Ya. Ya. Kira mau di bro. Yang golek kontrakan, bro. Yang golek kontrakan sing kepriye maksudnya? Lah iki golek kontrakan nang desa-desa sing murah-murahan disit lah. Lah terus Enak dewek wis kerja ya. Iya. Hari pindah mung sing luwih main apartemen, oke? Wah, Cocok, mantap Bob. gue. Ya wis, segera golek tuh. Yuk, yuk. Oke. Pak, Iki ada ora sing golek? ya ora ngerti mulane lagi golet ki, Bro. Duh, nyublet nyublet pajakin. Cekel bro. Duh, ana-ana bae kowe. Sake, sing nggon-nggon bae lah. Cepet. Sake. Duh, mung iki bocah. Si temen si todos. Ngapa-ngapane jan. Golek bae lah. Walah, tak golek tiket mau malah jebule nang kene bocah-bocah. Kurang ajar banget lo, setan lo. Ngapura Bang, ngapura Bang. Lo. Ngapura yakin Mas. Aku kurang ngerti yakin Mas, yakin ujarku batirku yakin Mas. Ngapura Mas, yakin Mas. Ngomong apaan lo, ngomong jorok lo. Ngapura banget Mas, ujarku batirku yakin Mas, kowe Mas. Dari Ini, Meksiko lo ya. Ngapura banget Mas, yakin Mas. Kurang ajar bener lo. Anak mana emang? Aku wong Jawa Mas. Jawa, Jawa. Ya, lu tau nggak arti Jawa? Ya ora ngerti, Puja sama Mas. yang tua. Iya Mas, yang Lu ujarku mandang batirku bener lu. Mas, yakin Mas, aku kurang ngerti Mas. Kurang Niki ngomong ajar lagi nguyu setan batirku dong lu. Mas. Ini apa ini? Lu ngomong apaan? Ya jelas. Jadi gini Bang, ceritanya Bang. Tadi temen saya kan izin mau buang air kecil Bang. Tak kira abang temen aku Bang. Setan dangkalan lo. Kagak mandang benar. Wong mirip Bang. Mirip-miripnya gue bisa ngebedain lo. Kena sanksi pokoknya lo sama gue lo. Udah nyentuh gue lo. Maaf banget Bang. Maaf banget Bang, yakin Bang. Gue hukum pokoknya lo. Gue kepret nih. Wah. Kenapa, Ge? Kok kan dibae sih? Kok dibae nyong nguyu? Nguyu-nguyu. Apa, Mas? Ini siapa? Edi Van Halen? Lah ini Bang, teman saya Bang. Ini temen lo? Iya. Anuan apa sih? Tampang kayak rocker lo, tapi roti kering nih kelakuan temen lo nih. Gue lagi kencing main colek-colek aja. Gue hukum lo berdua lo. Aduh, gua sih. Ujarku kowe iki, Bro. Setan dangkalan lo. Ayo, ayo ikut gua lo. Ayo lo berdua lo. Ikut gua lo ke kantor lo. Gua juga begini punya kantor gua. Kok suwe banget Gua sih, ke pos, gua interogasi lo. Kurang ajar lo. Bos kita bareng-bareng lo. Ajar bener lo. Kos pelajaran lo berdua lo. Suwe sih kowe. Duduk lo, duduk. Bareng-bareng gua kumpulin sono pojok. Kurang ajar setan doang lo. Jangan begitu atuh mandang di kampung orang mah. Nama lu siapa nama lo? Nama lu yang pakai topi? Aku Komsul, Bang. Komsul? Iya. Lu siapa lo? Todos, Bang. Todos dari Meksiko lo? Iya, Bang. Kurang ajar bener lo. Gua hukum sekarang lo. Mana punya duit gak lo? Kagak punya, Bang. Coba gua geradain. Adanya rokok, Bang. Ah. Rokok yo gua mah ada. Itu. Ada, Bang. Kesini juga mau golek duit ya. Iya, sekarang Bang. Udah bareng-bareng lu gua sita. Kagak pakai. Jangan disita, lo. Bang. Udah biarin, barang lu gua sita semua. Bro, orang ngerti lah. Sekarang cariin gua duit, gua gak ngerti buat tebus barang-barang lu tuh. Ngeliat Gua di sono kepriwe. cepetan, jangan banyak ngomong. Ngeliat kepriwe, Bang. Gua di sono, cariin gua duit. Ya iya kepriwe carane, Bang? Malak bayu. Ngerti kagak lu? Malak. Iya, Bang. Iya, Bang. Sama-sama punya gambar juga lu. Setan nangkalan tuh orang. Kagak mandang kampung gua bener. Apaan nih, kancut paling isinya nih mah. Sama anduk dekil. Ini apa nih? Biarin, biarin. Kerjain lu pada lu. Ini gara-gara kowe, Bu. Gara-gara nyong kepriwe. Iya, Lah lagian apa? wes, Ge. Kok bisa-bisane ketemu wong kae kan kepriwe? Ya goleti kowe. Ya maksudnya nu kepriwe. Nyong goleti kowe, terus nyong weruan wong nguyuh, ya ujarku kowe tegutil salah wong malah kae jebule. Dadine iki kaya kon ngapa-apane celutak. Pangki kepriwe Ge, arep ngapa jal? Golek-golek duit nang ndi? Ya jare malak. Nyong ora wani, Ge. Malak bae ora apa-apa yo. Ora wani kepriwe iki mandeng tato munggo ngapa? Ya yo malak bae yo. Ya yo. Tapi kowe sing malak. Dening nyong. Ya nyong ora wani, Bro. Kowe sing ana tatone iki men keton sangar iki. Gimana semalam? Oh, nongkrong asik tuh. Hei, Hei. serahkan hartamu. Serahkan. Berani amat lo. Malah wani, Bro. Mau macam-macam di sini. Bro. Orang mana lu? Bro, emang kamu ngerti, bro. Kayaknya enak mau cici ngarepe lu. Orang Cilongok, Bang. Cilongok Banyumas. Ciamis, Bang. Ciamis Bandung. Cikupa, Bang. Yang bener serius nih. Enggak, Bang. Bercanda, Bang. Bercanda. Anu, cuma bercanda ya. Iya, bercanda, Bang. Lu mau macam-macam di sini? Enggak, Bang. Lu tahu gua? Enggak. Bapak gua hansip di sini. Bercanda. Iya, maaf, Bang. Maaf, Bang. Ah, gua gulung lu. Kagak takut. Oh, bro. Bang, Aduh. Jangan pada meringin bae lu. Udah dapat duit belum? Ya urung, mau wis malak nih, mau gede-gede banget tuh ya ora wani. Nggak usah ngomong jorok. Aduh, mandang atuh. Jelasna lah. Jadi gini, Bang. Tadi saya sama ini udah dapat mangsa. Terus? Tapi orangnya besar banget, Bang. Kami takut, Bang. Mengginggong yang lu palak. Ya utuh ya, bukan, Bang. Orang, Bang. Ya, bener lu pada berdua lu. Sono, cari pokoknya sampai ketemu. Takut, Bang. Orangnya besar banget, Bang. Udah pokoknya cari tuh duit sampai ketemu. Ya wis, tapi ini kenapa, Pak? Rika melu ya. Melu itu tenang tuh gue backing nih. Lu mau ini kan nih barang-barang lu aman. Iya, Bang. Masih mending lo. Belum bener. Ah, iya nah mangsa, Bro. Iki nyong wani iki geringe kuwi. Ya wis, tadi kene bae, tadi kene. Ngene kowe? Sini kamu. Apa, Bang? Arep ngendi kowe? Mau kemana lo? Kesono, Bang. Kesana, kesono, kesana, kesono. Njaluk duit ngene. Bagi uangnya. Duit? Iya ngene. Iya sini. Bagi duit. Emang gua bapak lu apa? Lu disuruh siapa malak? Hah? Aku disuruh orang di sana. Iya, orang yang tato. Siapa orang di sana? Aduh, namanya siapa? Panggil di sana. Tahu. Iya. Suruh cariin gua. Suruh ke sini. Iya. Mana orangnya? Mau nang kono gue, Bang, bocah. Sini, Bang, tadi, Bang. Mana? Oh, iya, itu, Bang, itu, Bang. Ono. Itu, Bang, itu tuh. Ya elah. Nah, ini Bang orangnya, Bang. Lu orangnya, lu, hah? Kenapa, Bang? Lu yang tadi nantang gua, hah? Nantang apaan, Bang? Gua gak tahu apa-apa. Bukan yang nantang gua tadi lu. Lu kata siapa, Bang? Ini berdua. Iyalah, bocah mukanya kayak sawah kering gini dengerin. Lu ngarang-ngarang aja lu. Iya, Bro, bocah apa ya mau ya? Yang bener lu. Woi, lu apa-apaan lu nuduh gua? Gondrong, bener gak nih orangnya? Utuh, Bang. Utuh. Bukan, Bang. Bukan ini, Bang. Salah, Bang. Serius lo? Iya, Bang. Lu bener aja lu. Lu jangan begitu atuh. Bang, bukan saya, Bang, beneran. Macam-macam. Bang, beneran, Bang, bukan saya. Bukan ini, Bang. Bukan ini ya? Bukan, Bang. Makanya kalau ngasih informasi yang bener, hoax lu bawa-bawa kemari lu. Iya, maaf, Bang. Ayo kita pulang aja. Bang, bener lu berdua lu, yang nyalain gua. Ayo, Bang, balik, Bang. Lu yang ngotot lu. Gua kagak tahu apa-apa. Kurang ajar setan bangkaan tuh orang lu. Bang. King aja lu. Lu ngapain pada ikut lu? Ikut, Bang. Ngapain pada ikut lu? Takut, Bang, sama dia, Bang. Lu nyari duit, gua nunggu di pos. Iya, enak aja lu. Pada cemen bener. Lu berdua. Lu apa-apaan tadi lu nyalain gua? Iya, maaf, Bang. Salah paham, Bang. Salah paham apaan lu nih? Ntar lu jampe kepala lu berdua nih. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Lu jadi jagoan lu di kampung gua. Maaf, Bang. Maaf, Bang. Iya. Semua mau lu aja. Iya, maaf, Bang. Pergi nggak lu? Cepetan. Pergi. Blon bener lu, muka pada kayak kalong aja lu. Gua disalah-salahin. Nggak tahu apa bapak gua jeragan telur. Semua mau lu aja pada. Aduh. Aduh. Kesel lah. Aduh. Kowe ndak kenal wong kae kok dadi repot iki dewek. Nyong ya kowe, mau yang nguyu suwe banget dadi togoleti. Lah. Oh. Ngoblek nguyu banget ya ngapa nguyu suwe. Nggih. Dewek arep golek duit kepriye maning, Nggih? Ah. Golek duit engko bae. Sing dewek ngasosit bae. Iki kene iki. Cocok, Bok. Oh iya. Aduh. Masalah duit gampang, Bro. Ngasosit. Aduh. Ah, aduh. Ya, aduh. Ah, lama banget tuh bocah disuruh nyari duitnya. Bisa-bisa bokeh lagi nih mau urusannya gua. Ini kayaknya ada yang ngeberes nih. Aduh, kudu diparanin nih bocahnya berdua nih. Ah, capek banget gua. Woi, malah pada tidur. Belum bener lu, gua mau nungguin di pos. Aku Kesel bang lah. Kesel, Capek, kesel. Gua yang kesel. Bro. Nyari duit lagi lo. Pokoknya kalau belum dapat jangan lo barang-barang gue sita lo. Iya bang, iya bang. Malah pada enak-enak tidur lu. Iya. Bener lu. Setan dangkalan lu. Ketemu orang atau juga nggak ada yang cerdas. Tapi adem juga ini, tempat. Buat tidur sini aja lah. Aduh. Iki bro. Oke. Kayaknya dewek golek ngomong ki ngobasang kene bae. Oh, cocok kowe. Ki kudune dewek ki kudu uli nek ora uli barang dewek ora balik iki. Mangsa ki bisa. Wah, cocok. Anak kecil mau pada kemana? Mau main, Mas. Main-main mulu. Jangan main mulu, ngaji. Main dengerin mulu. No. Ini disuruh ibu mau ke pasar. Oh, mau ke pasar berarti bawa uang. Iya, betul sekali. Serahkan uangnya. Uangnya. Duit, Minta duit. Bagi uang, cepet. Jangan Dul, jangan Dul. Ini, mau aman kagak? Mau main kagak? Iya. Masnya, udah sini kasih. Sini kasihin dulu. Masnya nggak dikasih uang apa sama ibu? Kok minta-minta? Udah, nggak usah Diem banyak aja ngomong lo, sini. diem aja lo. Sini, serahin aja uangnya. Ya. Banyak ngemeng lo. Dah, uang apaan ini? Ini uang dingdong. Adanya segitu, Mas. Yang lain. Nggak ada. Kasihan nggak dia, ada. kasihan, jangan. Jangan. Siapa lo? Ikut campur? Iya. Bukannya ikut campur, Bang. Kasihan teman saya, duitnya segitu-segitu doang. Saya nggak peduli. Ayo. Ya udah. Ayo. Bang, hati-hati ya, Bang. Ya. Bro, ki dewek tambah ulis didik, kudu laki ki. Oke. Umukan guna ramai nyoman dan wedi, Bro. Iya sih. Derek nih katanya bae, iki kan dalane sepi. Oh. Dadi nek kanang ngasih ngelawan. Oh, langsung antemi bae. Iya oh, dong. dadi kuwe. Wah, cocok. Pakai iki duit akeh mesti sikat bae. Hei, orang tua, apakah Anda punya uang? Uang? Iya, serahkan uangnya pada kami. Kalian anak muda kerjanya mintain uang. Emang kenapa? Kami ini nganggur. Nganggur? Nih, orang tua aja punya perusahaan, kalian anak muda malah nganggur. Wis ora usah kakek ngomong, duitnya ngene lah. Geh, wong jenenge wong tua, ki ngomongi sing nom. Jenengan wong ndi sih, Pak? Aku wong Gombong, nang apa? Pada, Pak. Kowe iki nang kene badhe ngapa, Gi? Critakna, Bro. Ya, itu mungkin lagi golek kerja, dilala malah ketemu preman. Barangnya dewek disita, terus kon golek duit, nggo nebus. Yang bingung ge, Pak. Iya, Pak. Oh, kerja urung enggane. Malase. Geh. Nyong ya wong Gombong, mereka wong Gombong, nyah tek tulungi. Wah, aduh yakin. Dadi ngrepoti, Pak, sumpah, Pak. Geh, maning-maning hati-hati nang kota. Nang kota ki ora kaya nang desa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Matur nuwun ya, Pak. Nggih. Ya wis kana. Matur suwun, Pak. Ya. Cair gitu. Dewek arep bali. Ih. Bro, abang-abang sih mung dia? Ya ora ngerti nyong, Bro. Aduh, bandane dewek iki kepriwe ki ya? Yo, ih. Apa nang nggon sing mau dewek turu ya nang kana ya? Kayak kan ketemu nang kana mau terakhir. Oh, iya, nang kana anu enak banget gua turu yuk, gua liat yuk. Yuk. Ah, ya bro, ge. Nang kene temenan, Bro. Bang. Bang. Bang, bangun, Bang. Apaan lo? Nih tidur juga. Cair, Bang. Cair, Bang. Kalau gitu. Aduh. Pinter lu ternyata lo. Iya dong. Ya udah, Bang. Barang-barangnya aku ambil ya, Bang. Ya udah ambil sana. Pinter juga tuh anak. Asik. Cocok jadi anak buah gua. Bang, balik situ ya. Pulang dulu ya, Bang. Mau kemana lo? Bali lah, ora betah nyong merantau wis ah. Jangan pulang, begitu. Bang. Nggak betah di sini, Bang. Yang begitu lu udah cocok jadi anak buah gua. Woi, tunggu gua lah. Apalagi sih, Bang? Emang lu mau pulang mana? Arep balik mengkampung, Bang. Gombong Kebumen, Bang. Gombong. Lah nyong melu aja ditinggal. Melu. Melu ngendi? Ya melu balik. Balik. Lah kok wong ndi sih? Nyong ya wong gombong. Melu ya, ya. Oh, lah sih wong Gombong, Bro. Iya, nyong melu ya. Ya, ya wis yuk. Udah ambil sih. Distro Cingire, Jalan Yosudarso nomor 210, Gombong, Kebumen. Tepatnya Wetan Pasar Gombong, Kebumen. Harga mulai dari 100 ribuan. Nganggo kaos Cingire, akeh dulure. Ayo diborong kaose, topine, tase, dan serandale. Loh. Bang. Udah dapat duit lo? Ya urung bang. Ulang lagi lah. Gua ribet banget. Mana duitnya gitu aja ya. Mana duitnya gitu aja. Bang. Apa lu bang aja? Udah dapat duit belum, Kak? Ya udah dapat duit belum? Urung, Bang. Oh, mikir lah arep, Mak. Hah? Udah dapat duit enggak? Iya. Cek, berlibat, udah dapat duit belum? Haus, Bang. Haus. Jadi gini, Bang. Tadi aku udah ada bangsa, Bang. Tapi orangnya gede besar, Bang. Aku nggak berani, Bang. Lah yang gede besar, aku yang guyup, Bang. Gede besar, cowok orang yang guyup. Gede. Loh. Enak gue. Sini kok. Sini. Ini Bang. Oh, dia orangnya. Iya dong. Ya, ini dia Bang, nih dia Bang. Stop. Ya. Break. Loh, aduh. Wah sih dadak ngerti wong kae kenal kae kok lah dadi kelalen lah. Karamela. Lucu ya. Iya. Yang lain. Enggak ada. Kasihan dia, kasihan, jangan. Jangan. Siapa lo? Ikutan Pur. Iya. Udah. Cowok malah. Mas. Dia bego juga apa-apa. Loh, gombong. Lah nyong melu. Nyong wong gombong. Ini melu aja ditinggal. Ya. Loh, gombong. Lah nyong melu. Nyong aja ditinggal. Ya enggak? Loh. Iya, nyong wong gombong, melu ya. Ya. Set. Nyong ya wong gombong. Nyong ya wong gombong. Nah, iki Ciro. Loh, nyong ya wong gombong. Melu ya. Pater, Ciro lo. Iya, nyong wong gombong. Apa gimana sih? Kayak gini, Bang. Nyong ya wong gombong. Loh. Oh, lah si wong gombong, Bro. Iya. Kok sih kan ngomong des. Oh, ngomong ya. Ngomong ya, tak. Ayo lo. Lah iya boleh Ayo lo. Ayo lo. Main hakim sendiri ya. Iya. Rolo. Oh, lah si wong gombong, Bro. Iya, aku melu nya. Ajengnya ya. Aku melu yo. Ya. Aku melu ya. Ayo, ulang. Aku melu ya. Nah, Ciro. Oh, lah si wong gombong, Bro. Iya, nyong melu ya. Aku melu. Ya. Ya, aku melu ya. Nah. Loh. Oh, lah si wong gombong, Bro. Iya, ya, nyong melu ya. Cuma susah. Cuma susah. Ya, ayo. Japri seneng amat. Lu parah lu, Pri.